Pulang nam suku donai ta putai buku suno Ultra Entertainment YouTube channel thumbnail le title logo no ro putai na te sema na ne kha klai tini ni o video wo ta putai buku song norok ni poila ni video clip no nogi mang khana khoroksa sini ti prajuk prei botangai tini kobor na ne nangkha botangai yakungo sikol khawoi nukawo khawoi tonjana ni nangkha tini obono no norok bai ang bai ke paithak jora sabai sukru bai serai ke bujilai te saiman lainai khoroksa sini o bukhukjuk bofia ba sikla jorawo hamjakma jora bai malai tin nunglai borok hamjak lai borok no already kai boroi rekha tei amoni jagulo tamong kha bini busai kaijak pai mani ulo bini busai dabak dibik ungkha tangai hingga ke belai kino tomong sitra bai kobulei bo yang waisa kai bo poroi ngai bini bihik busano saknang lia saknang yani bagai apro hingga ke bini bihik brand shot ungkha tangai hingga ke tabuk khoroksa nini hamjakma sela norok kaijagi paijak bo nini busai hingga ke boi bai tongo chawo buni kok khnawo chowak nungo berayo sikla rok bai thangai chowak rok nunglayo enjoy khlayo party khlai abo haike mangno khlai tongkha ke nijini bihik bo kisasa bo kosto manjaknai te bini dukho nangjaknai te brand dus nai aboni bagino tini chini o bukhukjuk khoroksa bo omo haike no bini busani bagui bo kisasa brand shot ungkha teibo bini busai khasia sikla rok bai berayo tongo chawo tei berai ap rang pusa sobayo samung tangya nong nukhongo hati sommoso koroi mairum koroi abo haike mangno khlaijak mangno tini chini o bukhukjuk bo brand shot nungui pura 100% no bo kobor ngai thangkha aboni bagui no tabuk je bwrwini buma bukhai hinjaknai rok belai kino dukho kosto manui belai kino jongjalo klaijak borok se tabuk bono chariwi matoniwo sikol bai khawai matoniwo nung bono sikol bai khawai toniya hingka ke o bwrwi bo berainai buni para beraioi boi bai bujak phano mano toktarjagui phano mano tei bwtharjagui phano mano aboni bagui o je bukhukjukni buma bupha bono khairok jagui tei dukho nangjagui bo khawai matonikha obo haike no chini borok rok naidi bwswkkai kobor ungui thangbaikha bwswkkai dukho kosto o tongbai omoni ungkha bwsa khasiani bagui bo tini bo borok kaham tongmani bo kobor wngnani nangkha phiaba bini bwsai hingjaknai hingka ke tabuk bo kaham no tongo phiaba bini bihik no bo sakse nanglia bo naharna se musunglia aboni bagui se bini bihik brand shot ungui bo kobor ungui tabuk nok nukhungo khawai mangkha bono hingka ke obo hairok belai kheno chaya khlaio tangai hingka ke khoroksa bwsai hinjaknai bo bini bihik no omo haike sasti riyawi bo shanti o tonikha hingke bini o bihik khoroksa bo kobor ungla khamon phiaba abono sanani musungo chini tipra salukurok belai kheno hamya bai kobolei abo haike mangno chini borok rok disturb ungui baksa ba thio baksa ba phatar hasteo khari thango obo haike o baksa nok nukhungo phan koroni bagui phatar hasteo thangai khari tongnai rok no borok naitugui kari manya tei rongui kari manya nini sago rang puisa tongo hingke je nung jesuk phano phatar hasteo khari tongui di eba bolong kuthugo phano khari tongui di nono rang puisa tongkha hingke nono rongui kari mano phiaba baksa ni nogo hati sommoso se koroi ungui tongo sal phaike borok rang mannai mairum paina se rang koroi ungui tongo nono bahai gele phatar hasteo khari tongmano bahai ke nono police rok no report dioi bahai ke nono kari mannai nono kari nani thangka hingke aro lakh se rang nangnai aboni bagui kari manya aboni bagui no tipra saluku belai kheno khasinan nango omo hai tongmung rok bai gadal jawo phiaba jesuk pano chini tipra saluku rok no kaham message ready
kaham message no hangkai direct dustbin no dai ro hamya message no hangkai o society o pisaro aboni bagui no sini tiprasa lokoro tebo teruk tola kelek tiprasa dopa komirek obo high system gui toga o generation no pheba 2026 se amsakai sini tiprasa lokoro bui bai hinjago kobuni bosong bai sei musuk no sojawe kok sama haike sajago pheba tabo khana siyago norok thangna salo norok nugi bakana tabo tai buhuk song khoroksa sini tiprasa brai bo already no bo family khajak te bini bosa khoroksa tongo borok suwak phalai cholibai tongmani bosai belai khina dukho nangjakha bosai samung khaina thangmani asani no bo tamhongkha o bukhukjak bo wansa sulabai khari thangka khari thangmani ulo parani bororok belai khino tungkhlaijakha belai khino jungjala khlaijakha belai khino lachimung mangkha aboni bagui apro hungangke bosai kapui bini bihikno manja phano bosana phano manthong hnei bo social media o media rok na harei bo protarkha ei obo haike mano sini tiprasarok komona ni sini baki tang sibo tagutai buksong bono awan jisla bono jibono phano bono nargui tonja botai sakino bo nong nukhungo bek ngi phainai kifilma phainai o tiprajak bwrui a wan sakbono na harya abo tabo kaino 2-3 mas ni bagui simise bono khamjagui tongo phiaba o tiprajak bwrui bo saimanjako a kahini rok no ei obo haikino sini tiprasarok botharjago tola seklai jago o haikimo no bai sinai abono o generation ni borok belai khino khasinani nango tei hamya lama o thangya karui kaham lama o se jeng mokol phiogui mokol sisegui jeng himnani nangnai Gelorok boje mangkana khaklayo dirino o video o pai thajora video no nai tongmani bagui ano support khai tongmani bagui norok no belai khino hambai tautai buhuk song